Ass-agi ad kemmleɣ am zik awal ɣef la littérature berbère, qui, comme toutes les littératures, ttakk-d udem, tektiwin, la société i d-teffeɣ-d, u tzemreḍ diɣen akin ad tissineḍ amek i tleḥḥu beddat la société-agi, c'est quoi son mode de pensée, c'est quoi le sens de la vie, comment il voit la vie. Meɛna ass-agi, mačči d akk am wayen i xedmeɣ abrid iɛeddan, ad sqedceɣ ɣef snat tuɣac n sin icennayen mxallafen, u tuɣac-agi ttwaxedment deg yiwen n lweqt yemxallaf, 51 sna lferq gar-asent. Ass-agi ad d-sfehmeɣ kan, dans l'introduction, acimi i xtareɣ la méthode-agi, d ass amezwaru. La vidéo d-iteddun, ssmana d-iteddun, ur ttɣimiɣ ara ccher am zik, taɣect tamezwarut, ufennan amezwaru, u ssmana nniḍen, taɣect ucennay wis sin, ixdem 51 sna mbeɛd. Yiwet taɣect n Ṭaleb Rabaḥ, aql-iyi am ṭṭir lqefs neɣ winna turez snesla, meḥrumeḍ fell-ay yiḍes, deg imi-w rẓaget lmakla. Ixdem-itt dans les années 60 taɣect-agi, Ṭaleb Rabaḥ. Tesɛa lqima d tameqqrant, ad d-iniɣ acuɣer, ama ɣef wayen d-teqqar, ama ɣef lleḥn-is, ɣef ṣṣenf n lmusiqa-ines. U taɣect tis snat n Ayt Mangellat, d tin d-issufeɣ aseggas iɛeddan, en 2017, aql-aɣ mazal-aɣ ur nḥetteb ara ussan-agi imezwura n 2019, taqsiṭ nniḍen. Alammi d tura, mi ara d-sqedceɣ ɣef la littérature-agi n Leqbayel, ttextiriɣ tiswiɛin sin wawalen, am awal n Ccix Muḥend Ulḥusin iɣenna Ayt Mangellat, xellun-tt 10, yeḥya-tt-id yiwen, ama sin wawalen n Ayt Mangellat i yeqqar, semmeḥt-as mi yedderɣel, sdaxel i la d-yettwali. Tiswiɛin yiwen usefru di taɣect, taɣect n Ṭaleb Rabaḥ, wiyak a bnadem yelhan, amek deg usefru amezwaru, yeqqar-d ṣṣifat lɛibad, imi qqaren Leqbayel lukan ad mmten akk ad fakken, ad tenger ddunit. La teswiɛin ttaddameɣ-d taɣect kamel, xeddmeɣ une analyse globale. Ay isem ɛzizen a Micli, n Ṭaleb Rabaḥ. Amek di taɣect-agi Ṭaleb Rabaḥ icekker-d yal lǧiha di tmurt n Leqbayel, meɛna yal lǧiha icekker-itt-id akken tuklal, u akken tt-iḥseb netta ar wudem-is. Neɣ taɣect n Ayt Mangellat, rriɣ tajmilt, neɣ taɣect nniḍen bɣiɣ ad d-iniɣ. Ass-agi, ad d-sfehmeɣ belli tikti nniḍen i f ara d-sqedceɣ, snat tuɣac iferqen 50 sna gar-asent, yiwet yecna-tt Ṭaleb Rabaḥ, tayeḍ-nni yecna-tt Ayt Mangellat. Mi ara nesqedc ɣef sin isefra, neɣ ɣef snat tuɣac ixedmen sin icennayen ɣef yemxallafen aṭas, yemxallafen di lweqt, ad naf belli snat tuɣac-agi ad ɣ-d-smektit amek i tella la société n Leqbayel di lweqt i yecna Ṭaleb Rabaḥ, wanda tewweḍ, est-ce que d ayen yelhan i ɣer tewweḍ neɣ d ayen n diri, est-ce qu'elle a progressé neɣ elle a régressé, ar taɣect n Ayt Mangellat yexdem en 2017. Acimi i xtareɣ snat tuɣac-agi? Mon choix n'est pas arbitraire, neɣ sin icennayen-agi. Neẓra ayen yeɛnan, ayen yesduklen, ayen icerken Ṭaleb Rabaḥ d Ayt Mangellat. Ayt Mangellat yenna-t-id acḥal d abrid, ɣas akken iḥemmel aṭas icennayen, Sliman Ɛezzam, Ɛetmani, ad ten-idker Rebbi s lxir. Lameɛna leqder, yettqadar-iten akk, lameɛna neẓra belli ṣṣenf n tuɣac n Ṭaleb Rabaḥ, yenna-k d wagi i s-ḥemmlen ccna, d abrid-is i tebɛeɣ. Xaṭer zik, yal acennay yesɛa ṣṣenf n ccna-ines, u ad teẓreḍ, ad tesleḍ i taɣect qbel ad k-d-inin anwa wa, ad tɛeqleḍ, ad tɛeqleḍ anwa i d Akli Yeḥyaten, anwa i d Crif Xeddam, anwa i d Sliman Ɛezzam, anwa i d Ccix Lḥesnawi, xaṭer yal yiwen yesɛa ṣṣenf n lmusiqa, n lleḥn weḥd-s. Ṭaleb Rabaḥ, ṣṣenf n ccna-ines, c'est le folklore n Leqbayel. Ur yeɣyar ara solfège, c'est pas du classique. U Ṭaleb Rabeḥ ddat yecna taɣect ɣef Ayt Mangellat, i s-yerra tajmilt a win d-itebɛen later-iw. Ayt Mangellat, en 2017, mi d-yessufeɣ justement l'album-nni i d-ihedder taqsiṭ nniḍen, ihder-d di La Dépêche de Kabylie, tzemrem ad tafem sur internet l'interview i yefka i La Dépêche de Kabylie en 2017, i d-yenna, mačči d kan iḥemmel ṣṣenf n lmusiqa n Ṭaleb Rabeḥ, lameɛna asmi iruḥ ass amezwaru ar nnuba icennayen uzekka, qbel ad yecnu ccna-ines, taɣect i yecna, d taɣect-agi f ara d-hedreɣ ssmana d-iteddun n Ṭaleb Rabeḥ, aql-iyi am ṭṭir lqefs. Mi ara iruḥ Ayt Mangellat, imir ur musnaw ara, ar nnuba icennayen igi zikk ara d-yaf ifennanen imeqqranen, Crif Xuddam, Muḥemmed Belḥanafi, amedyaz ameqqran. Ad yextir taɣect i t-iwten ar wul, ad yextir taɣect am akken netta i tt-ixedmen, i iḥemmel. Taɣect i yextar, aql-iyi am ṭṭir lqefs, n Ṭaleb Rabeḥ. Wagi ayen ten-icerken di ṣṣenf n lmusiqa. U taɣect-agi, amek i tt-yecna Ṭaleb Rabeḥ, ad ɣ-d-smekti Ayt Mangellat, ɛla xaṭer Ṭaleb Rabeḥ am icennayen nniḍen yessexdam aṭas les orchestres. Mbeɛd, yiwen ubrid, taɣect-nni, llin-d akk medden allen-nsen, taɣect-agi, aql-iyi am ṭṭir lqefs, ixdem-itt s tgiṭart weḥd-s, ulac ula d dderbuka neɣ nnay, ḥaca tagiṭart. U tagiṭart ilɛeb-itt di le bas de manche, ad as-tiniḍ d llufan i icennun. Ḥlawet mliḥ ula d ṣṣut n tgiṭart. Weḥd-s. Yesɛa taɣect, yefka-as Rebbi taɣect i lɣiẓun, elle domine, ur yeḥwaǧ ara un orchestre ma yebɣa ad ixdem l'ambiance, lameɛna tagiṭart isexdem-itt kan bac akken ad izeyyen taɣect-is, u akken ad itbeɛ le rythme de la musique, ad t-iqader. Amek i tt-yecna Ṭaleb Rabeḥ, ad naf belli d ṣṣenf n taɣect-agi, aql-iyi am ṭṭir lqefs, neɣ llin-d akk medden allen-nsen, i yeḍfer Ayt Mangellat mbeɛd. Ayen yeɛnan tiktiwin, diɣen akin ad aɣ-d-fkent aṭas tmussni ɣef wayen yeɛnan tamurt n Leqbayel, di lweqt i yecna Ṭaleb Rabeḥ taɣect tamezwarut, u di lweqt i yecna Ayt Mangellat taɣect tis snat. Ad d-uɣaleɣ en détail ɣef yal taɣect, yal yiwet weḥd-s, meɛna ayen ad d-iniɣ ass-agi kan sur le fond, ad naf belli Ṭaleb Rabeḥ asmi yecna taɣect aql-iyi am ṭṭir lqefs, yessefhem-aɣ-d d acu i ttaggaden Leqbayel, d acu n uɣbel ameqqran i ttaggaden Leqbayel. Aɣbel sen-ittaken la dépression nerveuse. Meɛna aɣbel ur d-yewwiḍ ara, d aḥezzeb i ttḥezziben. Ṭaleb Rabeḥ, mi d-yecna ɣef uɣbel-agi, nezmer ad d-nini imiren, mi ara nẓer lḥal amek i tella imiren, mazal tajmaɛt tleḥḥu, mazal lɣaci sɛan nniḍam, sɛan ttufiq, mazal le clivage, il était, c'est un clivage deg udrum ar wayeḍ, mačči, c'est pas un clivage idéologique qui peut créer un climat de guerre civile, ne serait-ce que sur le plan intellectuel, politique. Ad naf Leqbayel imiren ttaggaden ccwal, la guerre civile. Ttaggaden ccwal, c'est ça qui leur donne la dépression nerveuse. U di lxuf ttaggaden ccwal, mi d-yeffeɣ kan ccwal, ad ruḥen ad ṭṭfen, sɛan des mécanismes de médiation meqqrit, efficaces, ama d imraḍen, ama d imɣaren, ama d ṭṭemman, ama d at lxir, ferrun am akken ad ssensen times s lɛejlan, qbel ad timɣur. Wagi di lweqt n Ṭaleb Rabeḥ. U ttaggaden, heddren-d ɣef iɣeblan qbel ad d-awḍen. Ttḥezziben, xaṭer d Leqbayel i yeqqaren aḥezzeb yerra leqḍeɛ. Mi ara nruḥ ar taɣect yexdem Ayt Mangellat en 2017. Uqbel ad d-iniɣ d acu i d-yenna Ayt Mangellat en 2017, ilaq diɣen ad nxemmem belli la chanson politique n Ayt Mangellat nezmer ad tt-nefreq en deux périodes, sin iḥercan. Aḥric amezwaru d asmi igi la société kabyle en particulier, mais la société algérienne en général, teddukel, aɣbel, d aɣbel kan tesɛa d lḥukuma. Lḥukuma d le régime di ṭṭerf, u la société civile di ṭṭerf. Ad naf belli icennayen akk, imedyazen akk, kkaten di lḥukuma, di lbaṭel, ttnadin lḥeqq. Meɛna asmi lhemm, lehmum, ccwal, yewweḍ ɣer la société civile, asmi les élites diɣen akken des intellectuels, ils ont changé. Beɛd ad d-iniɣ awal. Ad naf Ayt Mangellat yuɣal, ɣas akken yettkemmil yekkat di lḥukuma, lameɛna iɛreḍ ad d-iweṣṣef la société civile amek i tleḥḥu, bac lɣaci ad faqen d lehlak i sɛan, imahat ad nuɣal s abrid. Teɛna-yaɣ akk temsalt, Ayt Mangellat yesskanay-aɣ-d leɛyub-nneɣ, i wakken ad ten-nwali, imahat ad s-nsel, imahat ad nuɣal s abrid. Ɣef wayagi, ad naf tuɣac akk tineggura n Ayt Mangellat sseqraḥent aṭas, sseqraḥent d leɛǧeb. Ad naf taɣect-agi, taqsiṭ nniḍen, am taɣect-nni i yexdem ifi d-hedreɣ, mačči kan iɣeblan meqqrit, ad naf belli iɣeblan n la société n Leqbayel ɛeddan igad ttagaden zik di lweqt n Ṭaleb Rabeḥ, lɣaci. Newweḍ ar iɣeblan ɣelben iɣeblan ifi ttḥezziben imiren. Lameɛna mačči d kan d iɣeblan meqqrit, nuɣal c'est un défi à la logique humaine. Iɣeblan-agi neɣ notre conduite, elle constitue un défi à la raison humaine, à la logique humaine. Am akken yeffeɣ-aɣ leɛqel. C'est plus une dépression nerveuse. Numen ccwal, neqbel-it, on l'a banalisé. Nuɣal iteffeɣ-aɣ leɛqel. U taɣect-nni ifi d-hedreɣ yagi n Ayt Mangellat, anda yufa lɛebd yesseqraḥ-it tudert u yessefraḥ-it lmut, yenna-yas ṭṭbib ad temmteḍ, yefreḥ, yeqqel yenna-yas ɣelṭeɣ ur tesɛiḍ acebbak, yeffeɣ-it leɛqel lɛebd, xaṭer yebɣa ad yemmet, d tudert i t-yesseqraḥen. Yufa wayeḍnin yettaḍsa di twaɣiyin, yufa wayeḍnin yeznuzuy ccwal, xaṭer Ayt Mangellat yettnadi talwit, yenna-yas talwit, lehna ur tesɛiḍ wi tt-ittaɣen, u ccwal ur qḍiɛeɣ ara. Taɣect-agi, taqsiṭ nniḍen, tettbeggin-d iɣeblan imeqqranen, u yerna, encore une fois, d iɣeblan dans notre conduite, on viole même la raison humaine la plus élémentaire. Lemtel, ad tafeḍ yiwen yeṭṭef asawen. Leɛtab. Leɛtab di ddunit, c'est naturel. Ur yezmir ara yiwen ad ixdem lḥaǧa yelhan ma ur yeɛtib ara. Meɛna, mi ara tawiḍ asawen, mi ara tawḍeḍ ar tqacuct, ncallah trebḥeḍ. Tewwḍeḍ ar lebɣi, txedmeḍ ayen yelhan. Nekni newweḍ ad tawiḍ asawen bac akken ad tawḍeḍ ar yiwet lḥaǧa ur nessufuɣ ara. Xir ṭṭef takessart ihi d luḍa, ur tɛettbeḍ ara, xaṭi. Ad neɛteb ad teṭṭfeḍ tasawent d adrar, lameɛna abrid ara nawi d abrid ur nessufuɣ sani. Ḥaca ufiɣ leɛqel i izemren ad ixdem, ttaḍsaɣ ula d nekk aql-i ttaḍsaɣ di twaɣiyin, ḥaca ufiɣ leɛqel i izemren ad yaweḍ ɣer lḥala-yagi. Ad uɣaleɣ en détail ɣef wayen i d-nnan yal yiwen di taɣect-is. Lameɛna diɣen bac ad nefhem diɣen timsal akter, ad naf belli yella lmutif, tella la raison i lḥala-yagi. Ɛla xaṭer tagrawla i xedmen Leqbayel ass amezwaru, i tt-ibdan, mtel Mulud Mɛemmri, c'était un homme engagé i teqbaylit, presque d amezwaru, mbeɛd l'indépendance, heddreɣ-d ɣef les grands intellectuels musnawen i ixedmen ayagi. Mulud Mɛemmri, ad t-irḥem Rebbi, yexdem un engagement identitaire, mais il ne l'a pas séparé de l'engagement humaniste, universaliste. Ad ɛerḍeɣ ad ḥarbeɣ ɣef l'identité-inu, ɣef tmaziɣt-iw, ɣef teqbaylit-iw, ɣef tmeslayt-iw, meɛna bla ma xedmeɣ d aɛdaw. D lɛebd n Rebbi am nekk am wiyiḍ. Ayen ara xedmeɣ ad d-beggneɣ belli lliɣ bac ad d-awiɣ ayen ilhan, mačči d kan i nekkini, neɣ i la société-inu, diɣen akin i lɛibad nniḍen. Une civilisation se mesure ar wayen yelhan ara d-tawi, mačči d kan i lɛibad i teɛna, meɛna diɣen i ddunit kamel. Tafat ara d-tawi ddunit kamel. Mulud Mɛemmri yesseqdec ɣef Si Muḥ Umḥend, yesseqdec ɣef Ccix Muḥend U Lḥusin, leɛmer yerẓi leɛwayed n Leqbayel i ilaq ad ilint. Mi wwḍen-d des nouveaux intellectuels, l'engagement identitaire i yebɣan ad t-awin, ssufɣen-t-id de l'engagement humaniste universaliste. Tuɣal tmaziɣt c'est un slogan publicitaire. Tuɣal tmaziɣt c'est une mode. Tamaziɣt neɣ taqbaylit mačči d ṣṣwab am akken s-semman d'ailleurs lejdud, mi ara k-inin yiwen yessen taqbaylit, mačči d tamsalt i f ad heddren. Heddren-d yessen taqbaylit, yesɛa ṣṣwab n Leqbayel, u d lɛebd yesɛa nnif, yesɛa les valeurs n Leqbayel. Muɣalen les nouveaux intellectuels-agi, l'identité ḥesben-tt comme un slogan publicitaire, neɣ un fonds de commerce, ils l'ont séparé de l'engagement humaniste, neɣ de l'engagement universaliste. U ɣef wayagi, ayen ay yeḍrun, mi ara tebɛeḍ abrid-agi, bessif ad d-yeḍru. Am win mi ara tewteḍ s lmus, bessif ad tjerḥeḍ. Wagi mačči d ḥaca l'identité, même ayen yeɛnan la religion. Asmi wwḍen yinselmen, mi ara ddmeḍ inselmen, mxallafen aṭas, un Indonésien, un Sénégalais, un Algérien, d inselmen s tdukli-ten truḥanit, lameɛna taruḥanit-nsen bedda temxallaf, leɛwayed-nsen mxallafent, amezruy-nsen yemxallaf, idles-nsen mxallafen. Asmi yuɣalen, ils se définissent que par leur pratique, le wahhabisme, d lqamis, ilaq ad lsen akk lqamis d Nike deg iḍarren, uɣalen am izamaren, ula d izamaren sɛan les couleurs différentes, taduṭ-nsen temxallaf. I uɣalen, ils donnent du fascisme, l'autoritarisme. Ineslem ad ineɣ wayeḍ s Allahu Akbar. Mi ara ddmeḍ l'identité, toute identité est plurielle et diverse. Aqbayli, c'est un Kabyle, c'est un Algérien, c'est un Nord-Africain, c'est un Africain, c'est un Méditerranéen. Mebla diɣen akin les cultures i yezmer ad t-id-yawi s berra, c'est un arabophone, c'est un francophone, yezmer ad yissin timeslayin nniḍen. Ayen akk, il compose ton identité et il faut qu'il cohabite pacifiquement daxel n wul-ik, daxel n leɛqel-ik. Mais mi ara ddmeḍ ḥaca l'identité, ad s-tiniḍ nekk ulac d acu i sɛiɣ nniḍen ḥaca taqbaylit, eh ben, ayen ay yeḍrun, ad tuɣaleḍ d aberrani i yiman-ik medden. Paradoxalement, c'est ça. Ad tuɣaleḍ autoritaire. Ad tuɣaleḍ, c'est même le, ncallah ur newwiḍ ara, mais j'ai entendu, mačči nekk i t-id-yennan, il y a des militants sincères yettdafaɛen taqbaylit, i d-iheddren ass-agi, yekkaten di lḥukuma deg wasmi bdan l'engagement, ass-agi ara d-qqaren, il y a la fascisation des esprits. Yiwen ur yeqbil ara tikti n wayeḍ. Yal yiwen yettɣil d netta i ɣer d-teggra le tampon n teqbaylit, d netta i distribue l'identité n Leqbayel, anwa i d aqbayli neɣ anwa ur nelli ara. U d ayagi i teqqel teswiɛt tuɛer mliḥ, u tuɣal d amennuɣ, d ccwal, d tarewla. Nezmer ad neddem di tuɣac-agi n aytma deg n Ṭaleb Rabeḥ, mačči d kan ɣef wayagi, même ɣef lɣerba. Ay aɣrib yeǧǧan tamurt n Ṭaleb Rabeḥ, d lɣerba n uɣrum. Ttruḥun lɣaci, mačči d tarewla i rewlen di tmurt. Ḥezznen ma ruḥen ɣef taddart-nsen, ḥezznen ma ruḥen ɣef tmurt-nsen. Ad ten-tafeḍ nutni xeddmen ṣṣber, ur ttrun ara, d ulawen-nsen i yettrun, meɛna wid ay ten-id-itebɛen, tameṭṭut ad tettru, yemma-s ad tettru, jida-s ad tettru, baba-s ad t-ittwelli ɣur-k a mmi, qqim d argaz, qqim ɣur-k ad k-tɣur tmurt, ɣur-k ad k-tɣur lɣerba. Lameɛna mi ara nexzer ar taɣect taneggarut n Ayt Mangellat, ay aberwaq, ul-iw iḍaq di taɣect i d-ihedder f igad iruḥen, d tarewla. Am lḥerraga. Ad truḥ yemma-k, a lukan di lebḥer ad truḥeḍ, ad truḥeḍ lḥut, ad truḥ ad k-tini ruḥ a mmi rwel ɣef tmurt-agi, ruḥ ar wanda ara thenniḍ. La caricature de Dylan de bonne année i yexdem en janvier 2019, yexdem je vous souhaite la santé, la prospérité, le bonheur, et cetera. Bref, le visa. Le visa yuɣal c'est le seul souhait pour un Algérien bac ad iruḥ ɣer lɣerba. Ay aɣrib yeǧǧan tamurt n Ṭaleb Rabeḥ, ccna n Ayt Mangellat, ad tafeḍ les deux chansons qqarent-d amek i tella, i tbeddel lḥala di tmurt n Leqbayel. Twalam amek snat tuɣac, ifennanen mxallafen, tuɣac ruḥen di lweqt ar wayeḍ, ma ad tafeḍ mkamalent, ad truḥeḍ ar taɣect n Ayt Mangellat bac ad tfehmeḍ akter taɣect n Ṭaleb Rabaḥ, ad truḥeḍ ar taɣect n Ṭaleb Rabaḥ n yiḍelli bac ad tfehmeḍ akter taɣect n Ayt Mangellat n wass-agi. Ssmana d-iteddun, ncallah, taɣect n Ṭaleb Rabaḥ, ma hwa ma teslem, d taɣect telha, igad yesɛan leɛmer-iw ara s-islen, ad d-mmektin avec nostalgie de la belle chanson-agi. Ilmeẓyen ur tt-nessin ara, ad as-slen am akken ass-agi d-teffeɣ, ad tt-ḥemmlen, lɛeqliya, ad tt-ḥemmlen, d taɣect telha, ama deg wawal, ama di lmusiqa-ines, ama d taɣect n Ṭaleb Rabaḥ. U ssmana nniḍen, ad d-sqedceɣ ɣef taɣect n Ayt Mangellat. Ǧǧiɣ-ken di lehna, lehdur-agi mačči d bac ad neqḍeɛ layas i lɣaci, yagi Iqbayliyen yellan di tmurt, llan lɛibad qqaren-aɣ-d di tmurt u yerna sɛan lḥeqq, qqaren-d trewlem ɣef tmurt-agi, umbeɛd tekkatem-d deg-neɣ, mačči d ayagi bɣiɣ ad d-iniɣ nekkini, ara xeddmeɣ un travail purement intellectuel, hein? U ttruḥuɣ ɣer tuɣac, mačči nekk i d-ihedder, ttruḥuɣ ad sqedceɣ dans un but purement culturel, littéraire, ad sqedceɣ tuɣac n Ṭaleb Rabaḥ d Ayt Mangellat, ayen yellan umbeɛd d tidet, d tidet. U tella lḥaǧa nniḍen diɣen, iɣeblan n tmurt n Leqbayel, mačči d ḥaca igad yettɛicen di tmurt n Leqbayel i ten-izedɣen. Anda tebɣuḍ truḥeḍ, iɣeblan n Leqbayel, yettɛic-iten Uqbayel anda yebɣu yezdeɣ. Ar ssmana d-iteddun, ma yebɣa uxellaq.